Hi friend, chong phai kaham taisa haino hai ani o YouTube channel o phung kaham tai norokno tabuk phungni 8ta tamwi tongo. Ang tini bachamani kisa lerwi thangkha, watwi phai tongo, watwi hinwi thwi tongkha, bachai manliya doui. Naidi watwi phai tongo kisa kisa. Ang kwsrang mani tabuk se brush khaiwi iko naibaidi norok. Iko chini nokni nokphang chikon khe waying bisingo se hai ongoi tongo. Oyang khe ama mai mui songo. Ang khe buini songjak komon simi chao. Ang hai selor bothoma kwrwi. Iko omo hwnkhe chini raja moto bachaya khu. Brush rok khai bebekha phungni. Ang khe to tiffin rok khaiya. Ama hwnkhe to cha nungwi tongo iko. Ani baba bo tiffin chai tongo hinwi. Papano tiffin chari paikha hwnkhe ang ani dolni ro thanai rang ayang mane online twi transfer khaina nango rang, hwnkhe ani account hold khaijak bagwi ang to rohoi manya, bini account no daui bini account no hoite ri rohornai, ang kisa Assam o rang rohorna nango online o ani mwnaini thani, haini bagwi bongni account no daui damani pore se ayang ri rohorsinai. Ang ani dolno rang rinai hinwi samani rang goni gana 30,000 dai rohornai, 30,000 dai rohornai, oro 50,000 rang tongo. Amtwi kheno buino rang hai kheno pai thango, kisa phano manrwkya jolemani, ang manwi paina hwnba ponto ma paiya, jole buino rang rwthai hwnkhe buino rang riya hwnkhe bo muktwrwi rok thangya, ang horo chinta nangmani bagwi rikha ri paimani sao tai tamo khainai ba. Omo aswk rang kwbangma jotono buino ma rwbaini mo jotono ani wngma poti de o jadu yo hini ang pura shopping khai pai kha jotono. Thangwi tongo tabuk ani dolni quarter o, karon wngkha borok jotono jar jar, jotono phung ai kheno jar jar kamo thang wngkha, hwnkhe bini loge bo part time job khaio, hwnkhe bo thang painai, hwnkhe bo thang twtwi bono ang rang da rinai haini bagwi thang tongo. Nogono tongbai jaitirok. O, tongbai bwla. Chwng khe rang rok rwbaikha, tabuk nogo thanglai sinai. Sadiba? Rang rok rwbaikha sadi nwngbo. Aya, ani bwkhanai sotono, amtwi khe mang bwkhanai phuio, bwkhanai rok kok baikha. Ta soton de. Bwkhanai, ani bwkhanai ukulok twi bwkhanai sotonwi ros chajago. Bini monjol jakha phubo. Sitramani, sitramani bukung rogo khujik bai nahandi. Bui camera romkha, bo se camera romnani hul hul wng tongma. Kone romya no. Juta. Ang thansina. Chini o lama o kisa chalai it gura rwi rwi tu phani kisa ha kepek nani kisa le yok kha. Nwng tangwi tangma phone. Ani dolongni nogo thang phaimani pore chwng mai chakha, papano mai charikha. Hinkhe tabuk twi tukuna hin tongo, twi tukuna hin tongma se watwi se phai tongkha. Phano twi tuma tukunai watwi phai phano, mane ri rok lamjaknai tongo, koi ekta ri sumani. Amo lam maya wng tongkha, nok bising haino rungwi ma toni suo ang. Akaikha watwi no bo. Ani janla bwswk kaham nai naidi. O janla nang phunai di, o janla bomtwi norok nai. Kwchapti bothong kaijak pura. O janla soka hinkhe tamo khe nukjak norok nai nai tu. Janla belai khe naithok. Ang nokno phunukgano. Omo kwkak se already. Omo soka hinkhe tamo wng tong naidi. Yang tei AC phai sini, thanda thanda khe. Bupha bwsa rok hai khe mang daily mobile nailai rok mane bini babu nainani wngkha hwnkhe mobile mang phunugwi ton toni. Khe ang khe aswk mobile rok phunukya ta bini thwngjaknai manwi rok gari rok nawi thwngsamai tongo. Bo hwnkhe bo mobile naina bagwi bini bwsalano bo haino mobile phunugwi mang mobile nainani pura obas khai khibikha. Hwnkhe tabuk tuphano ang papano twi tukurigana, papano twi tukurimani pore ang twi tukunai. Tini to watwi nok bisingo chwng tamo khai tongmani ma phunuk sinai, baire o kisa kam tangnai hin tongmani ang It rok kisa omo khlai thik khlaina hwnmani o ayang dige kaisa jaga o twi kwchao, o twi kwchama jaga pura twi kwchaya jat khlai khibna hwn tongmani kam khaina hwnma bo khlai manliya watwi phai tongmani bagwi. Ang tabuk twi tukunai, twi tukumani pore norok bai teisa malai phinai. Ei, kasa side. Kasa side. Phai side wngkha. Phai side. Phai side kasa sinani. Phai side. Aram nangjakmani borok masa. Phai side. Ei. Kula. Kula. Twi tukui paikha friend chong, ani bwsala bo tukui paikha, thui se paikha ani bwsakai, bini nana wine khili muthwi ri rikha. Hingke tabuk dibor kai tongkha, 1ta hai kai tongkha, hingke tabuk kisa rest khainai, sarikhe taisa group meeting tongo, 3ta rogo, 3ta rogo taisa chini nog gana o no, Bai Josna chwngni oro tini group meeting tongo, ah jaga mane chini dol rok phainai, ah jaga thana nangnai hingke ar sana tabuk ang kisa rest khainai. Jora jakma naido bini dada no rikha, rikha, bori, bori. Khat baikha, suprota nai. Nwng tangwi bo phone nai tongmani seksa, jol jakha ta. Ani bukhuk par suku. Ilem nong nogo borok no phaibaikha. Chwng tak meeting thang sinai 3ta kai tongkha. Ilem song nogo. Ani papa bo thana ani loge bo. Rang rok tikhlai grana. Rang rwnani. Bag tikhlai nakha. Thangana tabuk meeting ga norok nai tongdi. Chini group meeting bahai khe khai. Nwng tong dang yong song do thangana baba tong da. Thangnai nwng thangnai. Phai thana khe phai. Thana khe phaidi nini juta kadi. Phaida kon thana khe. Phaidi hinkhe. Hinkhe thangkha ang. Phaidi thana khe phaidi. Phone mwthak ni phone mwthak de. Ya, mwkhang kisa phunuk bai de. Oh. Bwrwi naithok naithok si bwle ba. Chwng jotono charok, nukarok chalai tongo, buikhe nukarok twiyo se kwchak, twiyo se chogo, chwng khe se chao. Chini bachwi mwrwi naithok, chwngno jolejak sugo, bo mang ma swiyo hwnwi. Khata kupulung kupulung yakrok rwui sok bo mar khano chwngno jolejago, bo simi ma swi hwnwi chwngbo bwrwi naithok hwnwi bono select khlaio swinani bagwi. Hate lekha bo naithok hwnkhe bini. Omoni cycle paine. Group meeting paikha, jaiti gusti rok bo thang baikha, charok nwnglaikha, tiffin rok chalaikha. Tabuk sarik bo wng tongkha, ani duty thangnani time wng tongkha, ang tak duty thangnani bagwi ready wngnai. Kintu amoni swkang ani kaisa parcel sokpai tongo, ano phone khaijak phungo no, tabuk sokpai tongo. Tamoni wngkha namani 36 taka khai matro ang parcel no order khaio, o parcel nanani bagwi thang tongo ang tabuk. Parcel mankha 36 taka bai, tam nai nai gena bisingo. Nogo thangwi khuloknai. Bwsaya data cable, data cable ta khulokna ba kisa nai gena data cable ya. Light si light. Charge light, charge light. Mobile o charge khaijaknai laptop rogo. Light da do omo. Eko naidi ani charge light 36 taka damni chaya da, ang khe chajakha. Tini ni ani video aswkno, ang tabuk duty thangsinai.